Hastalar en çok hangi şikayetlerle doktora başvurur diye merak edecek olursanız, bunun cevabı öksürüktür. Öksürük normalde akciğerlerimizi dış etkenlere karşı koruyan bir reflekstir. Ancak bazen öyle durumlara bizi sokabilir ki günlük hayatımızı idame ettiremeyecek hale gelebiliriz. Ve de pek çok hastalığın ilk belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. Özellikle 3 haftadan uzun süren öksürüklerde altta bir astım hastalığı, reflü, bronşit, postnazal akıntı yani geniz akıntısı başta olmak üzere hatta akciğer kanserine, koa kadar gidebilen, kalp yetmezliğine kadar gidebilen çok değişken spektrumda hastalıkların ilk belirtisi öksürük olabilir. Lütfen öksürük şikayetiniz olduğu zaman, bu sizi uykudan uyandırıyorsa, günlük aktivitelerinizi bozuyorsa doktora